Malawi Today. Profesa Arthur Mutharika aduse ukuziwa mmene zinthu zinalili talandiridwa anthu kutinyadira tavala makaka chipani chathu cha DPP mulawo umene talandira ife unatilimbikitsa kuti posaka nominations ndichitsimikize kuti anthu udakupulumutsidwa so tikapanda kulongwe tikakumani kuti mukamone profesa akupereka ma nominations akuzipereka kuti afuna atumikire Malawi kachiwiri aphule dziko lino pa moto umene ulipo. Kuna bankhani ya running mate mutinji kuchokera ku directorate ya zisankho kuchimana sitingapange speculate chimene tingufanira chokuti Professor Arthur Mutharika pokhala akatakwe pasamamulo kayendetsedwe ka dziko ali ndi experience yokwanira akuziwa running mate oyenera amene angasankhe so tinachiyembekezo kuti akatipasa mbewu imene ibale zipaso ku dziko la Malawi panopa. Tathokoza kwambiri olemekezeka mabala kuchokera ku directorate ya zisankho kuchimana cha DPP ndimene tachezera komanso mmene taonera kufika kwa His Excellency Professor Arthur Mutharika kuno mu mzinda wa Lilongwe muna padakali pano muna tisire pamene pa tikhala muna tikubweretsa ma-update osiyanasiyana mmene zikhalire mu mzinda wa Lilongwe kuyambira pano mpaka na mawa amene zikhalire mdziko muno. Kuno munali ndine kuno ndithu zikuoneka kuti ndithu mkoke kupitirira because zimwe zikuoneka kuti zimene zikuchitikira kuno zikuoneka zinthu zodabwitsa kwambiri chifukwa akhala anthu akukamba kuti kuno ndiko kwawo koma limene likulamula panopa koma zimene zikuchitika pano zikuoneka zosiyana kwambiri ndimene tikuzionera kuno Amalawi ziwandi kuti padakali pano zikuoneka kuti Amalawi anazuka, Amalawi anachenuka akuti sakufunanso munthu wina aliyense owanamiza akuti Amalawi atopa ndi kugula katundu modula, Amalawi atopa ndi kugula chimanga modula, Amalawi atopa ndi kugula sugar modula, Amalawi atopa akuti atopa ndi kunamizidwa, Amalawi akhala akupusitsidwa ndithu ena kafikapo kumaitana anthu ena ochepa kagulena kanthu ochepa chabe kumakapatsa mwina ati ndalama kuti mwina azawavotere so ndimene Amalawi ena akuyankhulira kuno akukamba akuti anthu kuno atopa ndimene zikukhalira dziko lino la Malawi akuti sakufunanso kunamizidwa kwina kulikonse and kulibenso ndithu wina aliyense amenenso akuti angasankhe kuzera muzochitika mmene zakhalira padakali pano akufuna Professor Arthur Mutharika. So kuno ndithu ndacheza ndi anthu osiyanasiyana ndachizapo ndi amabhala komanso mwina chifukwa cha nthawi mwina silikwanisa kuti mwina ticheze mwina ndi anthu ena koma kuno ndi zinthu zokoma za mtengo wapatali kwina kulikonse kumene mukutionera kaya muli muziko muno kaya muli kunja ziwani kuti Professor wafika mu mzinda wa Lilongwe, Professor ali mu mzinda wa Lilongwe, Professor wabwera kuzakonza dziko la Malawi uko nkukamba kwa Malawi akuti iwowa sakufunanso boza lina lililonse ulendo uno akufuna munthu wa mfundo zake munthu amene ali ndi kuthekera munthu amene anabwera nkuzalamulira dziko lino nkuzaona ntchito zake pachizungu akuti akufuna proven leadership. Kuno tili ndi mu mzinda wa Lilongwe kumene tikuyembekezera kufika kwa His Excellency the President, His Excellency Professor Arthur Mutharika muno mu mzinda wa Lilongwe pamene kuli chinchito chita Kuna ndikapata mu mzinda wa Lilongwe kumene kukuchitika dongosolo limeneli lolandira mapepala kwa makandidate osiyanasiyana ndipo mawa ndi pamene dzikoli lifike pa standstill, dziko likhale pa standstill pamene kulemekezeka President His Excellency Professor Arthur Mutharika. Professor Arthur Mutharika ndimene zikukhalira kuno ku Lilongwe pakamphata mu mzinda wa Blantyre penipeni pachipata cholowera mzinda umenewu wa Lilongwe. Bungwe la Malawi Electoral Commission inayamba ntchito imeneyi yotolera kamatiti yolandira
ma nomination papers kwa candidate osiyana siyana. Ndipo ntchito yayambika lero lomwe pamene olemekezeka former president Madam Joyce Banda anali oyambirira kukapereka zikalata zawo zowayenereza kuti zapikisane nawo pa zisankho zimenezi pa 16 September chaka chomwe chino cha 2025 mwezi wa Septemba. So posakhalisa pampano kuno tili tikudikirira nthawi ina iliyonse President His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhale akufika mu mzinda uno wa Lilongwe, ndipo panopa ndiye pachipata polowera mu mzinda umenewu wa Lilongwe. A president afika ndithu Africa any minute from now mu mzinda uno wa Lilongwe. Kuno tili muna nakuyamba kuyankhula pano ndili pano ndine Robert Mukoli amene ndikupasirani satane wa program yonse imene zikhalire kuyambira tsiku la lero mpaka na mawa pamene zonse zikhale zikufika pa chiyendeyende mu mzinda uno wa Lilongwe. Zonse zikhale zikuchitikira ku BICC mu mzinda wa Lilongwe, Bingu International Convention Center, ndi mmene kukhale kuchitika ntchito yonseyi yolandira komanso kupereka mapepala amakandidate onse azipani zonse. Mene tafotokozera mudza kuti ntchitoyi yayambika lero lomwe, ndipo oyambirira kupereka mapepala amenewa adali olemekezeka former president Madam Joyce Banda. So kuchoka kwa Madam Joyce Banda kafikanso ena awiri amene wandi oyima pawokha, komano ntchito yonseyi ifika pa chiyendeyende mawa pamene dziko likhale ndi pa stand still kuona kuti kulilongwe kuchitika zotani nanga nkhani ya ma running mate kwenikweni iyenda motani. So ndi mmene zikhalire kuno kulilongwe mawa. Dziko lonse lino la Malawi komanso kunja kwa dziko lino anthu maso ali tcheru kuchokera kuno mu mzinda wa Lilongwe kuti anthu aone kuti wa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ife tili pano tikhale tikupasirani zonse kuyambira pano kukhalire mzinda wa Lilongwe imene agwedezekere komanso kufika kwa president imene akhale afika kompano kuno ikhalanso mwina ngati tikhale ndi mpata tikhala tikucheza kapena kuyankhula ndi anthu osiyanasiyana nzika za Malawi komanso zomwe zimakhala mu mzinda wa Lilongwe kuti atifotokozere maka kuti chisangalalo chawo nchotani nanga chiyembekezo chawo nchotani. Ife maso anu sitisunga pano mpaka na zonse zifike pa chiyendeyende. Dziko la Malawi mwina sakudziwa kuti pa 16 September pamene dziko la Malawi likhale atsogoleri akumtima kwawo, atsogoleri amene akuwafuna, atsogoleri amene akulamulira dziko la Malawi kuyambira pa 16 September kukafika 2030 ndi mmene zikhalire kuyambira pa 16 September kupita chisogolo. Muli ndi amene ndikandikupasirani yense makachokera kuno kukamphata pakamphata turn off pamene ndi pachipata penipeni polowera mu mzinda umenewu wa Lilongwe. Ine Robert Mukoli na amene ndikandikupasirani zonse kuchokera pano kuzafika ndithu mpaka na zikhale zikufika pa chiyendeyende mu mzinda wa Lilongwe makachokera BICC bunge lija la Malawi Electoral Commission. Pano tikunena ndithu ndi kukachitsitsira ndithu pang'ono ndi pang'ono zuwa liunka likutimira anyamuka ndithu pakanthawi kuchokera ndithu mama wakucha kuchokera mu mzinda wa Dodoma la Mangochi kumene a president amakhalira anyamuka akatheka yakumasana ndithu kuyenda panopo ali pansewu nthawi iliyonse kuchokera pano a president akhale akufika kuno kulilongwe kukonzekera ntchito yonse mawa tumene akhale akupereka zikalata zawo zowayenereza kuzapikisana nawo pa 16 September ngati zonse zikuyenda bwino. Yambika zawo zowayenereza kufuna kuzapikisana nawo kufuna fake friends wanna know why. Can a young king make moves anymore? I got everybody scared trying to blow my down. Ambirira zao zimenezi kuchoka pamenepo baberanso oyima
awiri amenenso apereka zikalata zawo kuti nawonso akayese nawonso payi. Komano zonse zifika pa chidende mawa amene chiyembekezo cha Malawi chikhale chili tcheru kuchokera kuno muzinda wa Lilongwe maka kuja ku BICC kumene His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhale akukapereka zikalata zawo. Komanso ndi chiyembekezo kuti ndi tsiku limene onse akhale akufika pa mapeto pamene akafike ndi running mate wawo. Running mate ndi munthu amene umakhala naye uku ndi uku kupita nawo ku zisankho. Mukawina ndi amene running mate Vice President wa dziko. President Professor Arthur Peter Mutharika mawa dziko likuyembekezera kuti aonetse kuti running mate ameneyu ndi ndani nanga running mate ameneyu wachokera kuti. Mayankho onsewo ayankha okha mawa pamene akafike ndi running mate ameneyu. Komanso china chimene chachitika kummawaku muzinda omwe wa Lilongwe nkuti kunali a press briefing ya chipani cha AFOD lingizidwanso mgwirizano wa pakati pa Democratic Progressive komanso AFOD. Zonse kuti tsopano chipani cha AFOD komanso chipani cha DPP agwirizana officially akhala akuyendera limodzi kupita ku zisankho zimene zikhale zikuchitika pa 16 September. So mina masiku mene akhale akusendera tikhala tikumvabe tikhala tikuona zikuchitika kuti nanga zipani zinazo zikhale zipanga mgwirizano yotani kapenanso mwina mgwirizano mene takuona lero kuti mwina ukhala mwina ukuberanso mwina zipani zina kutekera kulipo kwambiri chifukwa madzulo omwe taona chikalata kuchokera ku UTM alengeza kuti madzulo ano akhalanso ndi briefing zayambira ngati mene anayambira achipani briefing akuluakulu akuchokera ku chipani cha Democratic Progressive Party komanso akufika kumene kuja kuzakhala nawo pa briefing imeneyi. Tikuonanso tikamina kuteka tikuonanso mwina migwirizano ina ikulengezedwa kapena kuti mwina ayi ife tima patoka ndi ufulu wawo kapena ayi ife tigwira ntchitonso ndi azathu achipani chakuti ndi ufulu wawonso kapena ayi ife tima ndi a independent ndi ufulu wawonso nonga dziko la Malawi malamulo a dziko lino amalola wina aliyense kukapikisana nawo pokapoka ngati uli ndi zoziyenereza. So zonsezi ndithu zikupita ndithu pang'ono ndi pang'ono kusendera ku 16 September kumene ndi tsiku la day, tsiku limene Amalawi agwirane manja ndi kusankha kuti kodi amene atilamulire kwambira pa 16 September akhala ndani. So ife pano tangobwera kufuna kuonetsani kuti kodi kulilongwe kulinji komanso kufika kwa President His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika kuno kulilongwe awalandira modani atafika ndito pakanthawi osaonekera bwino muzinda umenewu wa Lilongwe. So tsiku lija lawana ndi lero ndimene His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhale akufika muzinda umenewu wa Lilongwe kukonzekera pamawa pamene akhale akupita kukapereka zikalata zawo zowayenereza ku bungwe lija la Malawi Electoral Commission zowayenereza kuti azapikisane nawo pa zisankho zimene zikubwerazi ngati candidate. Uzakonda Malawi kuzavotera ndikuti automatically azakhala president yeso wa dziko lino ngati wachinambala 7 fukati kukumbukira bwinobwino Professor Arthur Peter Mutharika anayamba kulamula dziko lino mu 2014 kuchokera kwa olemekeza Madam Joyce amene anatenga president kuchokera His Excellency former president wa Mutharika. So Joyce Banda anatenga president kuchokera kwa olemekeza president akale amene anadisiya vice wao. So anachoka amene paja Joyce Banda dziko lino kwa zaka ziwiri kamba kama vuto ena amene anazokuta dziko lino ngati akashiketi ndi zina Amalawi anapita ku chisankho mu 2014 kumene anasankha His Excellency Professor Mutharika ukhala president wa dziko lino. Professor Peter Mutharika pa ulamuliro wawo taula dziko la Malawi kusintha kusiyana Professor Arthur Peter Mutharika akusintha dziko lino gawo la chuma kayendeseka dziko ma business amenda bwino zitukuko ndithu zimafika pena paliponse taonapo ndithu chuma zikuyenda bwino taonapo ndithu ma business akuluakulu akuchitika taonapo anyamata ambiri akugulitsa magalimoto ndithu
ena kumayankhula kuti achinyamata amagulitsa magalimoto ngati akugulitsa bochi. Taonaponso zinthu zikuluzikulu ngakhale malo ano amene time ndi malo zikuku za His Excellency Professor Mutharika. Taonaponso ndithu misewu imene yakhala ikumangidwa ngati kumwera chigawo chino chapakati ngakhale kumpoto. Taonapo misewu ikuluikulu ikumangidwa kampaka usogoleri wawo umene amalawi nawo a President Professor Mutharika atachoka mu chaka cha 2014 kuzafika mu 2020 time imene akhala akulamulira dziko lino. Ana amalawiso ana achosa chifukwa kamba ka zimene zinachitikira ma demonstrations komanso uwu wosiyanasiyana umene unapangidwa dziko lino kuwauza amalawi kuti a president achoke. Ndipo a president Professor Mutharika sanakakamire a president anachoka kusiya zonse kuti pitirizani, koma kambanso ka mavuto amenenso afika ndi ulamuliro umene uwu wa MCP kwachitika zinthu zosiyanasiyana, kwachitika zinthu zikuluzikulu ngatiko kwa mitengo ya zinthu katundu amene amafunikira pa moyo wa Malawi tsiku ngati chimanga. A professor anasiya tumaji zili pa 7,000 komanso ngakhale bread yemwe anasiya professor ali pa 300 kwacha ali pa 350 kwacha. Koma tikuona pano tumbo la chimanga tunapa ndithu pano nthawi yokuti amalawi akumaliza kumene kukulola tumbo la chimanga padakali pano ikuthamangira 90,000 kwacha. Paga sugar tuena pano ikuthamangira ndithu 5,000 madirena 6,000 kwacha. So kubwera ndithu mavuto osiyanasiyana kumeneko kukhuzira ndiye a president ngati siku lakuisa kubwera ndipitoko a president ndi amene wawako akufika muzimba walilongwe magalimoto ndi pakuthamanga magalimoto akuluakulu ndithu ndimenewa ndi a president Professor Mutharika akufika muzimba walilongwe. Anthu akukola ndi chisangalalo, anthu kuno akukuwa akusangalala kuno kuvina kuti a president Professor walowano muzimba walilongwe. Zosangalatsa kwambiri, zosangalatsa sinayembekezere kuti zikhoza kukhala mene zilili anthu kuno akusangalala kuvina ngakhale magalimoto adusa akuthamanga kwambiri chifukwa ali pachangu akuthamanga kwambiri a president akuthamangira kuti mwina akapume chifukwa anyamuka kumamawa. Komano zosangalatsa kwambiri kuti kuno anthu asangalala, anthu akuvina sanayembekezere sanakhulupirire kuti aona zimene zachitika apa a president afika ndithu mankokomo ndithu anthu kuno kusangalala kuvina zodabwitsa kwambiri. Mwina tikochesanso ndi patamapalani mwaona kufika kwa president afika kuno anthu kuno akusangalala kuyimba. Mwina zimene zikutanthauzaje olemekeza mapala chimwemwe anthu akulilongwe kuvina kunyadira mpulumutsi afika muzimba walilongwe kulandiridwa Professor Mwankokomo konivo yatamanga koma phokoso linali panopo pa bwera 10 ofu silinayonetswa anthu kunyadira amaza kumdikirira chimwemwe chokha. Professor afika wathera muzimba walilongwe kuyembeza mawa akapereka ma nominations. Mwina kungwasegula maso ang'ono amalawi kunjaku mawa amalawi pamene professor akhale akupita ku BICC amalawi kunjaku ayembekeze zotani kuchokera kuno muzimba walilongwe. Kuyokera muno muzimba walilongwe choyambirira kupereka kwa nominations kwa Professor Mutharika kukupanga symbolize chiyambi cha chipulumutso cha dziko la Malawi. Ndi chinthu choyamba chimene amangaliadire chikukhala ngati nkamba kamwa ayi maso mawa ndi kutsimikizika kuti Malawi idakupulumutsidwa kulolepherali Malawi akupulumutsidwa kukola mitengo ya zinthu mosasamalira miyoyo ya anthu ya Malawi. So ndi simbo yaikulu kwambiri mwambo kuchitika mawa ndiyofunika ku dziko la Malawi kumbiri ya dziko linolo komanso dziko lapansi kuti zoonadi Malawi afuna apulumutsidwe munthu wache Professor Mutharika. Ndifache muona apa panali chimwemwe pali chimwemwe mawa nditeketeke ku BICC. Anthu panoto akusangalala kwambiri zomwe zinayembekezera ena amakamba zoti kuti Longwe no go zone azipani zina komano MCP zikusiyana ndi mmene tikuziona panopo anthu ayima misewu mukufunisa kuti amuni Professor Mutharika mutengo wanje umene ndipona sigino chani zimenezi zanga panoto katapo wanyawa tikudikira kuti Professor Mutharika aduse ukuziwa amene zinthu zinalili talandiridwa anthu kutinyadira tavala makaka chipani chathu cha DPP mulawo umene talandira ife unatilimbikitsa kuti kwa dziko lonse ukapereka nominations ndi chitsimikizo kuti anthu udakupulumutsidwa. So Ulongwe tikakumani mukamone Professor akupereka ma nominations akuzipereka kuti afuna atumikire Malawi kachiwiri aphule dziko lino pa moto umene ulipo. Kuna pankhani ya running mate mutinji kuchokera ku directorate ya zisankho uchimana sitingapange speculate chimene tinguzoona chokuti Professor Mutharika pokhala akatakwe
pa za malamulo kayendetsedwe ka dziko, ali ndi experience yokwanira, akuziwa nati munthu oyenera amene angasankhe. So tinachiyembekezo kuti akatipasa mbewu imene ibale zipaso ku dziko la Malawi panopa. Tathokoza kwambiri kulemekeza mabala kuchokera ku Director ya Zisankho ku chipani cha DPP. Ndimene tachezera komanso mmene taonera kufika kwa His Excellency Professor Peter Mutharika kuno mu mzinda wa Lilongwe. Muna padakali pano muna tisire pamene pa tikhala muna tikubweretsa ma-update osiyanasiyana mmene zikhalire mu mzinda wa Lilongwe kuyambira pano mpaka na mawa amene zikhalire mdziko muno. Kuno munali ndine kuno ndithu zikuoneka kuti ndithu mkoke kupitirira because zimwe zikuoneka kuti zimene zikuchitikira kuno zikuoneka zinthu zodabwitsa kwambiri chifukwa akhala anthu akukamba kuti kuno ndiko kwawo oma limene likulamula panopa, koma zimene zikuchitika pano zikuoneka zosiyana kwambiri ndimene tikuzionera kuno. Amalawi ziwandi kuti padakali pano zikuoneka kuti Amalawi anazuka, Amalawi anachenuka, akuti sakufunanso munthu wina aliyense owanamiza, akuti Amalawi atopa ndi kugula katundu modula, Amalawi atopa ndi kugula chimanga modula, Amalawi atopa ndi kugula sugar modula, Amalawi atopa, akuti atopa ndi kunamizidwa, Amalawi akhala akupusitsidwa ndithu ena zafikapo kumaitana anthu ena ochepa kaguluvena kanthu ochepa chabe kumakapatsa mwina ati ndalama kuti mwina azawavotere. So ndimene Amalawi ena akuyankhulira kuno, akukamba akuti anthu kuno atopa, ndimene zikukhalira dziko lino la Malawi, akuti sakufunanso kunamizidwa kwina kulikonse, endi kulibenso ndithu wina aliyense amenenso akuti angasankhe kuzera muzochitika mmene zakhalira padakali pano. Akufuna Professor Arthur Peter Mutharika. So kuno ndithu ndacheza ndi anthu osiyanasiyana, ndachizapo ndi amabala komanso mwina chifukwa cha nthawi mwina silikwanisa kuti mwina ticheze mwina ndi anthu ena, koma kuno ndi zinthu zokoma za mtengo wapatali kwina kulikonse kumene mukutionera, kaya muli muziko muno kaya muli kunja, ziwani kuti Professor wafika mu mzinda wa Lilongwe, Professor ali mu mzinda wa Lilongwe, Professor wabwera kuzakonza dziko la Malawi, uko nkukamba kwa Malawi, akuti iwowa sakufunanso boza lina lililonse. Ulendo uno akufuna munthu wa mfundo zake, munthu amene ali ndi kuthekera, munthu amene anabwera